Restorasyon işlemlerimize devam ederken sıradaki uygulamamız LPG kitini sökmek olacak. İşlemlerime tankın söküm işlemiyle başlayarak hazırlıklarımı yaptım. Havadar bir ortamda içinde gaz bulunmayan tankımızın şamandıraya takılan dolum ağzından gelen bakır borunun bağlantılarını kontrollü bir şekilde söktükten sonra koruma plastiğini de gevşeterek tank üzerinden ayırdım. LPG kiti tekrar kullanılamayacağı için komple kablolarını keserek tanktan ayırdım. Gaz dolum ağzını da montajlandığı yerdeki vidalarını sökerek yerinden çıkarttım. Tankı sabitleyen sağda ve solda bulunan kemerlerin cıvatalarını sökerek tankı tamamen boşa çıkarttım. Arkadaşımın yardımıyla tankı bagajdan alıp doğruca hurdalığa götürdük. Tankın montajlandığı bu parçayı da araca sabitlendiği noktalardan sökerek yerinden aldım. Tank alındıktan sonra bagajdaki ferahlığa şöyle bir baktıktan sonra asıl rahatlamanın sistemin tamamen sökülmesi ve temizlikten sonra olacağını belirteyim. Daha önceden sökülmeyen halıyı yerinden çıkartıp stepnenin de üst bakalitini temizlemek için aynı şekilde söktüm. Benzin deposuyla çamurlukların iç kısmında bulunan döşemeleri de temizlik için dışarı alıyoruz. Enjektör bakım onarım videosunda LPG mikserini söküp buradaki boğaz hortumunu yenileyerek elektrik tesisatı revizyonunda da enjektör tesisatını zaten ayırdığım için işim nispeten kısa sürecek. Sol kule önündeki LPG beyninin kablolarını sökerek yerinden çıkarttım. Araç üzerindeki LPG'ye ait artık gereksiz olan enjektör, sensör, solenoid gibi kabloları da alarak standart dışı tüm tesisattan kurtuldum. Tekrar bagaj kısmına dönecek olursak buradan söktüğümüz halılar görüldüğü üzere çok kirli durumda. Bunların hepsinin üzerine kir sökücüyü sıkıp akşamdan yumuşaması için güzelce ıslattım. Günün ilk ışıklarıyla halıları garajın önüne çıkartıp yıkama makinesini kurarak kirin ilk kabasını atmak için yıkamaya başladım. Temizliği daha etkili ve kolay yapabilmek adına da tüm halıların yüzeylerini bu gördüğünüz yöntemle fırçalamaya başladım. Fırçalama işleminden sonra suyumuzu en az şekilde harcayarak tüm halıların köpük ve kirlerinden arındırma işlemini yaptım. Kuruma işleminden sonra hem halıların temizliğine hem de LPG kitinin kalıntılarına dair bu deliklere tek tek bir bakalım. İlk olarak gaz dolum ağzının görüldüğü yerdeki boşluğun ölçüsüne uygun çapta bir tasarım oluşturarak bunu lazer kesim makinesinde işleme aldım. Kesimi yapılan parçayı da yerine montajladıktan sonra sanırım eskiye göre çok daha güzel oldu. Sağ halıdaki hortumların geçtiği bu deliklere de halının ölçülerine uygun bu tasarımı gerçekleştirdim. Kesimi yapılan parçaya şöyle bir baktıktan sonra bunun da montajını halı üzerindeki yerine yaparak kötü görüntünün gitmesini sağladım. Şase noktalarındaki ve halı üzerindeki delikler için de bu plastik tapaları kullanmaya karar verdim. Uygun çaptaki tapalardan alarak tüm delikleri gördüğünüz şekilde kapattım. Bagajın iç kısmında kalan bu paslanma ve kirin nasıl temizlendiğine dair ilerleyen videolarımda ayrıca bahsedeceğim. Temiz zemine montajladığımız halıların duruşunu ve bagajın son halini şöyle bir gösterdikten sonra söküm işlemine devam edelim. Araç altından ön tarafa giden bakır borunun da söküm işlemini gerçekleştirerek alttan sallanan parçaları topladım. LPG'ye ait son kalan regülatörün de şaseye bağlanan cıvatalarını sökerek yerinden alıp kaput altındaki bu gereksiz parçadan da kurtuldum. Aracın sırtından attığımız bu kamburu önümüzdeki günlerde çok daha güzel bilgilendirici serilerle devam ettirerek bilgisayar destekli arıza tespiti, HFM beyin tamiri, sensörlerin kontrolü gibi birçok videoyu kanalımda bulabileceksiniz.